Здымачная пляцоўка для новага кліпа разгарнулася ў Палацы культуры прафсаюзаў у самым цэнтры Мінска. На сцэне оперная спявачка, якая саступае месца рок-зорцы Алегу Арлову, якому пачынае падпяваць шакіраваная публіка ў зале песню «Шафёр». Я все детство мечтал, чтобы мне купили мопед, но у меня был только велосипед. А в далеком 90-м году я получил права, отучился и приобрел свой первый автомобиль «Жигули». И это был самый лучший для меня автомобиль в мире. Сейчас у меня другие автомобили, их было много. И эта песня про движение, про молодого шофера, который радуется тому, что вокруг столько хороших, красивых людей, столько интересных всяких событий. Цікава, што Алег пачаў займацца мастацтвам пасля клінічнай смерці і адрэстаўраваў усе рэліквіі ў пружанскім касцёле, аднавіў больш за 1500 абразоў і стварыў свой накірунак у жывапісе містаэсэнцыялізм, а таксама разам з сынам стварыў гурт «Гофман», з якім даў каля сотні канцэртаў і стварыў больш за 50 песень. А зараз, відаць, замахнуўся і на відэасерыял. Это аллегория, это путешествие человека через какие-то события, которые влияют на его мировоззрение, на его судьбу. Это первый из 11 клипов, это будет целый сериал. То есть каждый клип будет переходить из одного в другой. То есть история не будет заканчиваться в этом клипе. Пасля здымак кліпа гурт «Гофман» працягне падрыхтоўку да вялікага сольнага канцэрта з аркестрам. Ён плануецца ў Белдзяржфілармоніі на кастрычнік.